Haleluya, haleluya. Ndi kha vhafunzi vho Mantsha Friday. Ndo vhuya futhi na mulaedza wa maanḓa manzhi nga maanḓa. Ndi khou ri vhathu vhashu, ni a ḓivha thi nda ḓivha uri why ndi na miṅwaha minzhi nga maanḓa ndi sa khou vhuya nda wana muthu ane a tou mpfuna. Ni a ḓivha ndi khou swika hune nda tou laṱa na fhulufhelo, ndi khou swika hune a thi tsha tama muthu. Ndi kale nga maanḓa ndi sa khou ita zwa u funana, mara ndi khou mangala nga maanḓa vhathu vhanzhi vha khou vhaisa vhathu vhane vha vha funa nga maanḓa. Ni wane muthu a khou tou vhaisa ṅwana wa vhathu, ende ṅwana wa vhathu na hayani a vha mufuni, u tou funa ini ngauri a na ini u vha o vhofholowa. Ah, shit. Ni a ḓivha ri ni khou tambisa chance, riṋe vhaṅwe ri khou tou zwi lila. Hmm? Ni khou tou tambisa chance. Ha? Riṋe vhaṅwe ri tshi khou tou bala tou bala na na wo tou ḽa. Ri khou tou bala bala na muṅwe na muṅwe ane khamusi a nga tou ḓavho khamusi a si khou tou vha tsini na nṋe.